Jadi songon on. Tapangke ma tingki on, marsitangi-tangian hita. Molo sai marrapoti do hita, ndang na sae ondolan on. Na marlapatan tortor suhut on, anggo na muda ndang singkop be hita. Molo pe manang na sitolu gondang hita annon, tahalashon ma ate. Ndang pola singkop be, ndang pola marhusip marembas be. Tapangke ma tingki on ate. Dos suaranta ate. Laos songon i ma. Ba pargibot nami. Gabe, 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 Amang. Nga rade hamu di hona boru. Di jo pamintanta. Ai nga saur matua dainang on. Na marnini marnono. Asa tabaen jo pamintanta tu pandeta, ndang pola mardemban tiar. Pande nami. Gabe, Amang, gabe. Andorang so hupinta hami, on ma pamintaan nami saluhutna. Sian anak, sian boru, sian dohot ibebere saluhutna ma. Hupasahat hami tu hamu pargibot nami, dohot tu pande nami saluhutna. Pande nami. Gabe, gabe, Amang. Didok na matua na mandokkon. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula Toba. Gabe. Mula ni adat Batak, mula ni Rumagorga, mula ni angka tarombo ni habatahon. Baen amang gondang mula-mula, padomu tu gondang somba, laos padomu tu gondang sahala. Anggiat tinading ni dainang Ompu Ester on. Tubu di angka tubu, bo anak na olo marsahala, dohot boru sipulu jabulan. Dapothon amang gondang na tolu i. Pande nami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, di tinading ni Ompu Ester boru on, dohot di hami na sahasuhuton. Baen amang gondang liat i, asa mangaliat hami. Hamu parjolo, langsung. Baen amang. Ia. Taihuthon sian pudi annon. Ia, baen sigop. Baen sigop hita. Mangaliat do, mangaliat. Ikut. Tolu hali. pahompu. Laos songon i ma. Hupasahat hami partingkian on tu hamu raja ni amangboru nami, bere nami, ibebere nami, saluhutna ma. Dohot pomparan ni boru matua nami. I ma marga Purba, Purba, Silaban na sian Cirata. Dohot boru ni paidua ni suhut. Hupasahat hami partingkian on, ise hamu ma komandanna. Mauliate ma di tulang nami na mangalean tingki di hami, raja ni pamoruonmuna dohot angka bere ibeberemuna. Jadi nuaeng pe amang, naeng borhat ma hami manomba huhut maniutniut hulahula nami di bagasan tingki on, di ari na uli ari na denggan on, baen damang ma godang nami na hombar tusi. Ia, tabaen sigop, inca tabaen. Ia. Adong ma janjian di pudi. Bajolo hita. Horas. Horas. Boha amangboru. Na bodari nunga singkop be hita tapabuas di angka panortoron i. Baen hamu jo tanggalan suhut tu pinompar ni Ompu Firman Ompu Dingin. Tanggalan suhut. Nunga. Unang jo dohot boruna, alana boru ni tanggalan rungkung pe so na sahat dope. I do, pasahat hamu. Pasahat tanggalan rungkung tu boru ni Ompu Sahat. Jadi di amangborungku Sitampubolon, Silingga dohot Situmorang, laos sada jambar do hamu dohot si Ester. Simbolon da. Pasahat, jalo hamu, amangborungku Sitampu, oke, da, Laila Bolon. Sada jalo do hamu dohot bapam da. Boru ni Ompu Ester. Masuk ma tanggalan rungkung sada tu ibotona. Mulai ma Simunte, Sihombing, Sihutauruk, Sihombing, Sitorus. Jalo hamu on. Nga, jambar ni inongmuna do on. Da. Pasahat ma jo, nga dison amangboru matua sian Sirata, si Purba. Ate, bereng hamu jo. Pomparan ni boru matuanta na sian Sirata. Purba, mana, Purba Silaban. Adong sahat? Ndang dope. Pasahat ma jo, jambar, ndang dope. Utusan. Baen hamu jo, Pak, isi. I nangkin jambar ni inongna do i. Baen hamu jo jambar ni berenami, ibeberenami, sian tubu ni amangborunami, Simunte. Baen hamu opat nai. Baen hamu, boasa longang hita, langsung. Tu boru, bere, ibebere, sian pomparan ni amangborunami Sihombing. Malo ma hamu. Nunga sada-sada i. Nangkin na hupasahat i jambar ni inongmuna do i. Jelasna i, tong do hamu jambar bagian on, alai sada jambar tu boru bere ni Munte, adi nangkin sada-sada nangkiningan i. Nga di nangkiningan, tu dia. Atau dengan si Bedo, Sihombing, Sihutauruk, dohot Sihombing, iya, Sitorus. Da. Baen hamu, sada nai inna. Tu Simbolon. Ai nga huelek nangkin jambar, nga ni sada jambar do maenna. Baen hamu jo jambar ni boru, bere, ibebere ni Sitanggalan Suhut. Amangborungku si Santo, si aha, par PSPG. Sekjen ni PSD. Pak Santo, boru, bere, ibebere, sada nai. Boru, bere, ibebere. Maksud tu amang pandenami, na malo ho marbagi disi, alai asa pas bilanganna. Nah. Nga singkop be. Jadi asa taliathon andorang tu so hasahatan. Nga, pandenami. Asa huliathon hami jo hasea ni ulaonnami na hupatupa hami sadari on. Baen amang gondang lisenan. Sian hasiboan jambar tor diihuthon ma. Ulaon on parjolo, san, liathon hamu sadung. Baen amang gondang. Mangihut, iya. Iya. Masuk, nyon. Iya, terus. Iya, lihat tuh, maju, masa. Lihat tuh, jambar i, jambar i. Iya. Ingkon hubuat hami tua ni gondang nami di partuat ni dainang Opo Ester on. Asa husimpul hami dohot hata ni na matua na mandokkon: Sangap do na hona pio, sangap do nang hona lapan. Baen gondang sitio-tio i, las padomu tu hasahatan. Horas. Jadi sahat ma tu hita na mardongan tubu, di hita saluhutna pomparan ni Ompunta Toga Debata Raja. Mauliate. Mauliate. Andorang so ditutup ketua, tu hamuna saluhutna angka ianakhon nami, anak ni angkang boru. Molo mamereng hami situasi on, mulai matua marujung ngolu angkang on, luar biasa hubereng denggan. Dengganna i hape tutu. Jala au pe nga hudai dengganna i pambahenan ni angkang boru on. Tagan di ngoluna, lumobi di pambahen ni angkang abangna hinan, partarompet na tapargoar-goari partarompet. Angka amang, tahalashon ma i, tahamauliatehon ma tu Tuhan i. Molo hubereng situasi sahat tu na bodari, sahat tu saonari, luar biasa hubereng dengganna i haroro ni jolma on. Sian nasa roha. Ro do hami sian punguanta, punguan tingki di ngolu ni angkang on, si Debata Raja digoari, Tipang Bakkara i, tong do i annon targorak roha, ingkon endehononhon i di karang amanta na hinan. Endehononta do i annon, alai jala karangan ni angkang na hinan do i. Molo hubereng situasinta on, luar biasa, tahamauliatehon ma bah. Lumobi di hamu angka ianakhon, parumaen. Ihuthon hamu angka inang, jejak ni simatuamuna on angkang boruhon. Na denggan marpangalaho. Di hamu boru nami, ala ro amang pareses, baen hamu tu hundulan. Hami berharap, sian dongan tubu na adong di Sidikalang. Leh, sur ma tu bagas. Hami na adong di Sidikalang on, ihuthon hamu jejak ni angkang boru on. Manang na di dia pe hamu tinggal, biar pe di Jakarta, di Amerika, adong hamu deba, na di Afrika Selatan. Tu dia ma amang pandita, amang pareses. Baen hamu tesi lino ni amang pandita. Si mamang. Nian molo hubereng do pambotohon ni pandita on, imana selaku pandita, boi do rupani diikuti imana jejak-jejak ni abang na hinan. Alai anggo angka hamu angka kedan, parrohahon hamu, ihuthon hamu jejak ni abang na hinan. Asa tong tarbarita goarta, lumobi amanta partarompet, botul-botul do imana raja paradat, tokoh ni si Toga Debata Raja na adong Sidikalang on. Jadi, ndang apala ganjang be dohononku amang, hata las ni roha nama. Molo hubilang, hubege nangkin jujur ngoluna i. Ualu nonona, sia ninina, umurna 89. Dengganna i mansai las. Sun denggan i. Hami sian punguan, sian pangurus ni punguan tong do pasahaton nami songon na tahasomalhon i. Hita do na mambahen aturan di punguanta i, jala laos hita do na manjalo. Tung manang songon dia pe annon na boi tarpasahat ni punguan tu hita. Kebetulan tolu ma nuaeng na manjalo sian anggaran dasar ni punguanta i. Na parjolo ma i ma inong on, manang tu ise ma annon hamu na manjalo ahli warisna. Dua ma anakna na gabe anggota di punguan i, i ma bapak ni si Bora dohot Pak Bagus. Si Bagus. Jadi manang songon dia pe da angka parannongan na tarpasahat ni punguan, las ma rohamu, sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan i, mangkirap sian na dao, maunju sian na jonok di angka parsaulian, di angka parhorasan tu joloan ni ari on. Antong songon hata ni panimpuli ma dohonon nami, asa sahat ma solu, sahat tu bontean di tonga ni taon i Tigaras. Asi ma roha ni Amanta Debata, pininta ni ulaonta sadari on, leleng ma hita saluhutna mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma tutu. Mauliate ma. Ala, annon pe tapasahat, annon pe tapasahat, annon pe tapasahat. Ala di karang na tua-tua i do parhalang ulu ni on ende, Tipang Bakkara. Bungka roha nami nang endehon nami. Nuaeng hupasahat hami partingkian on, lehon hami tu boru Siburian, manang boru Ambeng, dos rohamu. Di hamu jo bang pe, ala huboto parumaenku na agak songon na pendek, ndang pala boha. Alai sigok ma hita da. Jam 11 lewat. Tipang Bakkara do parmulaanna, Debata Raja do goarna i. Ai sian i ma lam tu parsera, ai lam torop, ai lam torop. dohot pinomparna i. Parna i marsada roha. Marsada roha hita sude. Huhut ma siurupan B. Huhut ma masih acara. Satahi. Uluan i tabi. Huhut ma siajaran be. Huhut ma siajaran. Babiat na ingol anak siangkangan. Ingol anak siangkangan. Sampe tu A ma paduahon i. A ma padua. Raja Marbulang anak sipaitolu. Raja Marbulang anak si Sunggu marpasang. Marpasang do amana i marsada roha. Marsada. Ajaran be. Ajaran be satahi saoloan. Satahi saoloan hita be, huhut ma siurupan. Huhut ma siurupan be, hita sude pomparan ni ompunta. Hita sude pomparan ni ompu, anak boru dohot berena i. Boru dohot berena, patogar be goar ni punguanta. Be goar ni pungu, i ma taingot salelelengna i. Ma taingot salelengna i, marsada roha. Marsada roha hita sasude. Huhut ma siajaran be. Ajaran be satahi saoloan. Satahi saoloan hita be, huhut ma siurupan be. Huhut ma siurupan be. Jadi mauliate ma di hita sude pomparan ni ompunta Sitoga Debata Raja. Na marningot do iba di tingki karangan ni parhalangulu ni dainang on, i ma di karang ende di punguan ni pomparan ni ompunta Sitoga Debata Raja. Di hamu pe angka ianakhon na tininggalhon ni dainang on. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami sian punguan marningot kenangan pangulahonon ni angkang boru on dohot abang na hinan, las ma rohamu. Jala gabe ma tarpasupasu ma i di hamu. Songon i ma nang di pomparan ni ompunta Sitoga Debata Raja na adong di Dairi on nang di liat portibi on. Jadi nuaeng pe, amang partokol, pangido gondangta sian i asa hupasahat hami asa pabaca. Dos ma rohamuna, hamu ma minta disi. Mauliate. Amang na malo nami. Nunga pungu hami dison. Nunga pungu hami dison pomparan ni ompung nami Toga Debata Raja. Boru, bere dohot ibebere na adong di Sidikalang on nang na homang di Aksa. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma amang gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Baen amang na hombar tusi. Nunga dibaen damang gondang mula-mula dohot gondang somba i, asa mangaliat hami. Asa liat parhorasan, liat panggabean, liat nang angka hasangapon, lumobi nang di angka habisuhon tingki na naeng ro. Baen amang gondang liat i. Sude hita mangaliat nang pe so tadi. Sude, sude. Adong dope, adong dope. Terus, terus, terus. Terus, kita lepek sopi nang seri. amang, gabe. Tinahu mual tio binahen tu pangohatan, baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Baen amang. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hita Simamora tu Sabolon, tajalo haroro ni ula-ulanta marga Situmorang. Mauliate di amangboru nami Raja Situmorang. Songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta si Raja Lumban Tobing. Boru, bere dohot ibebere, tarlumobi ma na adong di luat on. Asa rap masuk hita dohot raja ni amangborunta marga Situmorang. Hita tulang rorobot Lumban Tobing dohot sektor na adong dison. Asa rap masuk ma hita. Molo pe di pudi ni amangborunta hita, na sada do hita disi. Songon i ma boa-boa sian hami marga Lumban Tobing, rap udur ma hita, mauliate, gabe horas. Laos songon i ma di hita, ala sada do Sipitu Ama. Ala diihuthon amangborunta do sektor 15 sian Sidiangkat, rap masuk ma hita sude. Situmorang Sipitu Ama sektor 15 sian Sidiangkat, rap masuk ma hita. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, laos songon i do nang di hamu amang parmusik nami. Di na naeng ro ma manomu-nomu hula-hula nami, hami marga Situmorang. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Horas ma di raja ni hula-hula i. Horas amangboru, horas amangboru. Horas ma, horas. berenami. Gabe. Tolu ma ibotonami, ibeberenami. Ia, tor sia, mangarade hita. Tor tu jolo jo hamu na sia i. Tor tu jolo ma. Mangarade hamu, tor dibagi. Jadi songon on ma tulang. Ndang na mangajari. Ala torop pinomparmu. Angka bebere 17 nama nangkiningan. Itor didompakkon pe, molo pe ipinta gondang, pas dulu tor diliathon annon. Songon on do amangboru. Molo hami tingki di hami ndang boi lewat sajam. Ndang pola hami maminta gondang pasahathon ulos. Tulang. Dompakkon hamu pageser tu sana. Pageser. So ma hamu disi, ro pe hami pasahathon ate. Ndang pola hita maminta gondang. Annon pe. Dua. Di sabe-sabe i pe annon hita maminta gondang. Tolu. Asa hatop hita. Opat, lima. Dia amang tua. Ia, onom. Boru siangkangan. Di hambirang antong unang gabe pahusor hamu. Dia bapa tua. Sabar jo tulang, ia. Dia. Sada nai, na boru on di dia. Pageser. Ia. Ia. Nga, pageser hamu, lehon hamu jarakna. Sada. Ia. Pageser tu jolo. Sada, dua, tolu. Nga pas be tulang, nga dison. Nunga. Pintor mardalan ma hamu ro tu jolona. Ro ma hamu, ro hita. Sada, dua, sada mandok hatana. Sahali mandok pe ahu, pintor dibaen, ro hita tu jolo. Asa hatop hita. Ia. Ulos ma langsung tulang. Nunga. Bete jo. Dipatikkon hujur ma di dolok ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Pasahat ma ulos i sude na sia i. Baru pasahat hamu sude tu ibeberenta. Mundur ma hamu asa masuk halak on, dison. Nunga manongkon na tolu. Torus ma tuson. Na tolu nangkaning baen hamu tuson muse. Ni on, ni on, tolu. Sada, dua, tolu. Nunga amangboru? Nunga, amangboru tulang. Jadi sada ma tu pahompu panggoaran. Sester. Pintor langsung ma. Tu pahompu panggoaran. Nunga? Nunga tulang. Sada ma muse tu pahompu sian anak, pansamotan. On ma tu parjolo da, dos rohanta paganti-ganti annon da. Sada muse tu pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Tubu ni Sitampubolon parjolo, ai dia. Tubu ni Sitampubolon parjolo. Pahompu sian boru, ise hamu? Tuson masuk. Son, son, samping ni itomu an. Oke. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Ni on pahompu sian boru. Nga, uduti ma tulang. Sada ma di hamu di amangborunami na marhahamaranggi. Sada ma di ibotona di namborumu. Di inang tua. Ompung boru Nainggolan, son. Nunga? Nga. Sada pahompu sian na marhahamaranggi, baru namborumu. Dos ma rohamuna di namborungku. Simunte parjolo ma, Simunte ma jo parjolo. Ai dia ho namboru? Simunte, ro hamu son. Nga. Sada ma muse tu nini, sada tu nono. Mana siapa? Pangko si Simo, Timo, Timo. Ai dia, amangborungku Simunte, sok amangboru. Si Timo. Ia, ulos hamu ma tulang, ia, pas. Baru tulang. Nono. Nono, pahompum. Sada nai. Amangboru, dung mulai marujung ngolu ni namboru on. Sada pasahatonnami tu parsinabulmu, parsahautmuna. Ala i do na mangulahon sian mulai marujung sahat sampe marsogot. Sada ma tu nasida. Jadi mauliate ma tulang, las ma rohanami. Jalo ma bapa. Ndang. Ndang. Molo ndang songon i, molo pe tortor ni dongan, do do tortor ho do raja parsaut, jalo ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru, on do te. Dipatikkon hujur ma di dolok ni tapian. Tu dia ho amangboru mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu, mauliate tulang. Songon i ma amangboru, 16, 17 kan? Gabe horas tulang. Jadi, annon pe tatambai hata na uli hata na denggan ate. Pasahat ni ulos ma jo dohot parbue pir. Nuaeng, hupasahat hami ma partingkian tu tulangnami, Lumban Tobing. Mauliate ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di ulaon saur matua, ulaon habot ni roha, laos disi ma singkatna sahat las ni roha. Jumolo hudok hami mauliate tu amangborunami keluarga besar Sipitu Ama Situmorang, ala sangap dibaen hamu hami sauduran hita laho mandapothon raja ni amangborunta marga Simamora. Alani i di hamu amangboru nami. Olo tulang. Pomparan ni bere nami, boru Tumorang marga Simamora. Ro do hami dison, tulangmuna, pataridahon dos ni roha di paradaton i, sian angka ari na salpu sahat tu sadari on. I ma siala naung marujung bere nami natorasmuna, ibebere nami sian tongatonga ni bagasta. Na pos situtu do roha nami saluhutna i. Na uli do i di Tuhan i, haimbaruon do i nang di hamu saluhutna. Alai nang pe songon i tarlumobi di amang pandita. Amang pandita, ia nantoari di i do hape paradaton i. Marlegatlegat tutur hita mangadopi amangborunta si Hutauruk. Ho ma disi hulahula, apala hami ma tangkas disi tulang. Jadi saonnari di paradaton i do na laho tapatupa. Nian sian na jolo di tingki ulaonmuna pe ro do hami angka tulangmu. Molo pe songon on, haroro nami las ma rohamu, mantak pasupasu ma i di hita, tarlumobi di pomparanmu. Tangkas dibereng hamu nangkin, ro do angka nantulangmu ompung borum, angka ompung borum naposo on. Mamboan eme na olo marlundu ma tutu i. Anggiat marlundu panggabean parhorasan di hamuna. Marlundu ma nang dohot di angka na so dapot pomparan dope, marurat ma tu toru, marbulung tu ginjang, mamarpar tu lambung, marsomba hita tu Debata, pasahatonna ma i tu hamu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, diparbue pir na binoan ni nantulangmi. Pir ma tondimuna saluhutna pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Dipatudu Debata ma di hamuna angka pansalongan dohot angka panamotan. Alani i angka amangboru, songon na hinatahon ni amangboru nami nangkin dison marga Situmorang. Huboan hami do ulos sitorop rambu panggabe i do i. Parhitean ni tangiang ni angka tulangmu do i. Anggiat mangkirap sian na dao manjou sian na jonok. Panggabean parhorasan di hagabeon nang dohot di angka pangabahan nang sada ni roha tu hamu angka na naeng ro. Anggiat tutu balintang pagabe tumundalhon sitodoan. Arimu do gabe saluhutna di pomparan ni bere nami on. Denggan hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Nian ma utusan sian anak tulang. Pette ma jo tulang, asa tor dompakkon ma. Ya. Utusan sian anak, baen ma tulang, ni ma. Iya. Ulosan ma tulang. Ima sian berem, paompung baoa. Nian utusan tu boru tulang. Nian ma tulang. Iya. Iya, santabi jo tulang. Iya, asa digodak. Paompung sian anak. Pette jo tulang, asa digodak. Nga utusan paompung sian boru. Sian anak. On ma utusan paompung sian boru. Nian ma tulang. Iya. Oke. Ma, mauliate tulang. Jadi songon i ma amangboru Raja Simamora. Gabe tulang. I do asa dapot hata na matua na mandok, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Nunga hot be tutu songon tiang ni pansa, sian hami tulang rorobotmu Lumban Tobing, asi ma roha ni Debata tu angka na naeng ro. Di na mangkirap sian na dao manjou sian na jonok di tangiang nami. Dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna. Tarlumobi ma nang hami dohot raja ni hulahulamuna. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Tinogu ma i di rondang ni bulan. Gabe ma hamu jala horas-horas. Di dia pe hamu saluhut maringanan pomparan ni bere nami on, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Sidok boti hami, hupasahat hami ma amangboru. Nga be tulang, nga gok be rohamu tulang. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas di hamu amangboru nami marga Simamora. Gabe tulang, gabe. Nangkaningan nunga hujouhon hami ulos godangna 17. Alai manginongi rohangku amangboru ba. Jala ndang boi juaonmuna on na naeng dipasahatonhon. So tung adong manjua, so tung dijua on. Alana au pe raja parhata do au. Ra mungkin nangkaning sangap ma na binahenmuna i. Molo songon di hami Sipitu Ama, molo marulaon anggina, hahana ma parsautna. Alai ndang boi hahana i parsautna gabe di toruna manjalo parsautna te. Jadi anggo na manjalo tohonan i di ginjangna do, alai na mangkatahon di toruna. Nuaeng nangkaning na pinasahatmuna i, denggan ma i tu amangboru on, alai molo huparrohahon, sian mulai marujung amangboru on, laengkan do. Namboru on, laengkan do na mangulahon. Huparrohahon, ison ho, lae. Ison ho, amangboru. Ison ho, ndang juaonmu. Mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok angka pasupasu di hamu saluhutna, tarlumobi di amangboru on, tu ari na naeng ro, asa pintor saut angka ulaon ni marga Simamora, ulaon ni amangborungkon, asa dipantikkon hujur ma di dolok ni tapian. Tu dia ho amangboru mangalangka, tusi ma ho dapotan parsaulian. Emma tutu. Las roham da, amangboru. Oke, oke. Mauliate, mauliate. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Paima so tu hita jo na marhahamaranggi, hualap sangap ma jolo parjolo, ala bona suhut ma sian punguan ni Situmorang sektor 3, tambai ma hata i. Sada hata, punguan ni sektor 15 sian Sidiangkat. Jadi, mauliate ma dohononta tu Tuhanta pardenggan basa i, siala dilehon do hita hahipason di bagasan sadari on. Dison, di amanguda nami, dison ro do punguan ni hulahulanta, tulangta Situmorang Sipitu Ama, adong sian sektor 15. Tung songon dia pe nangkaningan tangkas do bereng hamu na amanguda dohot inanguda di parro ni angka datulang nantulang i. Tung songon dia pe nangkaningan songon unti-unti ni nantulang i, songon ni na matua pe na dohonon nami, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi luju-luju ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. Jadi sesuai anggaran dasarta di hamuna amanguda, adong do dipatupa punguanta i, tung songon dia pe i, alana hita do patupahon jala hita do manjalo. Jadi songon nidok na matua ma dohonon nami. Sititi ni sigompa ma inna golang-golang paraukna. Otik so dia tarpatupa ni punguan i, Debata ma na pasahathon pasu-pasuna. Sidok boti ma hami punguan sian Sipitu Ama sektor 15. Amangboru marga Simamora. Andorang so hujalo hami jo hata sitio-tio, atik adong dohononmu amangboru. Gabe ma raja ni hamu hulahula nami. Tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala tongtong dilehon hita hahipason, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami Situmorang dohot Lumban Tobing, na ro mandapothon hami di bagasan tingki on. Tung mansai las roha nami di tangiangmuna, di na ro hamu tu tonga ni pogu ni alaman nami di bagasan tingki on, raja nami. Raja nami, raja ni angka hulahula, nangkaning hubereng hami do tangkas, i ma songon na niboan ni angka nantulang nami hunti-huntina, i ma songon eme na marlundu. Anggiat ma tutu di tangiangmuna raja nami tu hami pargellengmuna marga Simamora, marlundu ma panggabean, marlundu nang parhorasan tu joloan ni ari on, ditumpahi Amanta Debata. Jala laos dihunti angka nantulang do nangkaning diboan muse, i ma songon boras sipir ni tondi, asa dohonon ma songon hata na matua, pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tutu tondi nami marga Simamora, luju-luju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Laos dipasahat hamu do tong ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, anggiat ma di hata ni tangiangmuna i angka raja nami, sitorop pinompar tutu hami tu joloan ni ari on, tarlumobi di dainang on, di tingki on. Di ulos dipasahat hamu ma songon ulos na ganjang i, anggiat ma tutu di hami pargellengonmuna, ganjang ma barita gabe, ganjang ma nang barita horas tu joloan ni on, tumpahon ni Amanta Debata. Raja nami, raja ni angka hulahula, ndang tarbalos hami sude pambahenanmuna i, hinadenggan ni hamu angka raja ni hulahula nami tu hami ma pargellengonmuna marga Simamora. Raja nami, di bagasan tingki on pe, Naeng ro ma hami raja ni angka pamoruonmuna laho marsomba tu adopanmuna, raja nami, somba sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Molo pe itungan on otik sisodia na boi tarbahen hami raja ni angka hulahula, las ma roha ni hamu angka raja ni hulahula nami. Songon hata na matua na mandokkon, ndang sundat inna pudung nang gabe so sangkut jadi palia. Ndang sundat inna adat dohot uhum nang pe sibahenon ni tangan nami na so sadia. Di siala ni raja nami, raja nami di angka hulahula nami, mangarade ma hamu raja ni hulahula nami. Songon i ma sian hami marga Simamora. Laos songon i ma nang di hamu amang parmusik nami. Gabe, gabe. Ala naeng borhat nama hami laho manomba raja ni hulahula nami Situmorang dohot ompung nami marga Lumban Tobing. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Alai dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa sibulung ni bulu ma tu bulung ni bitatar. Mulai sadari on, sai ma di hamu na lungun tu ari na naeng ro, sai ro ma angka rade jagar. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk nang dalan tu jabu. Sude hata na uli, hata na denggan naung pinasahat nami, ampunmuna ma i martonga ni jabu. Antong amang pande nami, asa husimpuli hami ulaon nami di apala tingki on. Tinahu aek tio binaen tu patunghatan. Baen amang gondang sitio i, laos uduthon ma tu hasahatanna i. Sada, dua, tolu. Horas, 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 horas. Jadi, idia ma hita mambagi jambar. Laos songon i ma nang di hamu tulang nami. Hita bagi jambarta ate. Bona tulang nami Purba, Purba. Bona tulang nami Purba, Purba. Mauliate ma amangboru. Nga, songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta Toga Purba. Di hita na marhahamaranggi. Sesuai joujou ni amangborunta Debata Raja. Asa mangarade hita. Purba, Purba, suang songon i bona ni ari Purba, dohot hulahula simanjungkon hulahula parsiat Purba, sapardalan ma hita. Mangarade ma hita disi. Dapothon ma, dapothon ma, Batara Guru. Iya. Baen ma na malo, baen ma amang, panomon-nomon saotomo-tomo hami tulang nami Purba, Purba. Iya. Geser, Bang. Nyo, tu halak inang, tu halak angkang boru. Nggak apa-apa. Sebelah kiri, nggak apa-apa. Aturhon ma sia. Sia ma jo. Di amang borungku si Tampubolon. Pasahat. Nunga. Tigor. Piga i? Nga, si Tampubolon, si Lingga. Nunga. Nga adong sia. Si Lingga. Dongan tubunta na songon on, na. Na borungku si Lingga. Sada, kira jo, kira jo sia. Iya. Ualu. Ya, son. Sia. Olo. Idia nangkin hombarna. Olo, nga. Jadi songon i ma amang boru, tapangke partingkian. Holan diadaphon hami annon, ditogu hami. Manortor. Manortor langsung. Songon i ma tulang. Ida adaphon. Tor maradaphon, adaphon ma. Unang, so siangkangan. Ho ma tu so. Unang jo diuloshon, unang jo diuloshon. Unang jo, unang jo diuloshon. Si nomor 2. Masuk ma, masuk. Si nomor 2. Si nomor 2. Ihuthon, angkang boru. Annon, jo na tulang. Annon pe marsijalangan na tulang. Lanjut ma. Annon pe marsijalangan. Lanjut hamu ma jo. Nunga. Annon pe markompur na tulang. Annon pe. Jo, si nomor 3, son. Si nomor 3. Si nomor 4. Si nomor 5. Si nomor 6, tu son. I do, tapangke partingkian. Nunga. Boru siangkangan, tu son. Molo hatana boru si nomor 2. Boru si nomor 3. Nunga. Nga be tulang, pinta ma. Molo hatana annon pasu-pasuan sahali mangkatahon pe hami, amang pande nami. Gabe. Batara Guru na malo. Naeng pasahaton nami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang tu bere nami saluhutna. Baen ma na hombar tusi. Iya. Uloshon. Uloshon ditarik. Uloshon. Jadi parjolo. Uloshon. I do. Tarik. Togu, togu tu son. Dua tu son, dua tu son. I do.